Tuzing ah kan zapi tein ruahṭi ding i kai thimmi cu Isaiah 55 caang riatnak khan si lai. Isaiah 55 caang riatnak. Bawipa nih ka ruah ning cu nan ruah ning a si lo. Ka thil ti ning zong nan thil ti ning he aa khat lo. Van khi vawlei nakin a let tampi in a sang deuh bangin ka ruah ning le ka thil ti ning zong nan ruah ning le nan thil ti ning nakin a let tampi in a sang deuh. Pathian thil ti ning, Pathian ruah ning hi kanmah ruah ning nakin let tampi in a sang deuh. Cun a van bawm tuah Jeremiah dal 20 le dal 9 ka van rel. Cun a dang ka van ruah duhmi cu Jeremiah dal 20 le dal 9 caang 11nak, Jeremiah dal 20 dal 9 caang 11nak, nan ca i kaa tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh, tiah Bawipa nih a ti. Cucu vanchiatnak si loin hmailei ruahchannak le thluachuahnak caah a si lai. Cathiang kan relmi Pathian nih kan zapi te caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tutan i ka ratnak cu tawite in chim ka duh. Ka le ka baw ralzam mihar taktakmi caah bawmh hal a si. Nan theih bantukin Kalaymyo khi khua 20 le khua sarih ah Laimi thong 20 le thong nga hrawng kan um. Kale Kabo level kan zoh sin minung ting nga hrawng kan um. Ting hnih le thong 40 hrawng hi Kawl an si lai ti kan zumh i ting hnih le thong 60 hrawng hi Laimi kan si lai ti kan ruah. Chinmi kan si lai tiah kan ruah. Chinmi chungah Tidim, Falam, Mizo, Hakha mu ma cu kan um hna. Hi chungah hin Hakha ai timi, Lai ai timi hi 25 hrawng, thong 20 le thong nga hrawng kan um tiah kan ruah. Cucu khua 20 le khua sarih ah khua kan sa hna. Handawati in Tamu pinlei Ṭhungcaw tiangah khua a sami kan si. Nihin ni ah kan Sia Lian Cin zong hi Handawati kan pastor ṭhing a rak si. Pathian nih lam a hruai i Malaysia in US a rak phakter. Kale Kabo cu Zotung Zophei Lautu Mara Senthang Zokhua mi et Laimi vialte ai cawhmi kan si. Harnak kan ton tikah hin ramdang i ummi fanu fapa ngeimi caah cun Pathian nih a phun kip in nan rak bawmh hna i an har tuk lo. Sihmanhsehlaw minung timi cu ramdang ah nu le pa a ngei ve lomi, hawi le kom a ngei lomi, mi harsa taktak khi thong 20 le thong nga chungah zali nga khan um ve. A cheukhat cu nu le pa kha Mizoram ah an zamter hna, a cheukhat cu Rengkun ah an zamter hna, a cheukhat cu khuatelei, Laitlang lei khuatelei an zamter hna. Sihmanhsehlaw Kale Kabo chungah hin khuatelei zong a zam kho lomi, zamnak ah hin motor hi jeep pakhat hi ting 20 le ting nga hna a dih. Kha tikah khin lam khan peih viar tikah taw lam in kal a si tikah khan zamnak a ngei lomi mi harsa ngaimi an um ve. Cun a cheukhat cu an fale khiti hin a timi pawl hriamtlaimi an nu le an pa cawmtu ngei lomi zong khi an um ve. Cucu Falam cu Falam committee nih an zoh ve hna. Tidim cu Tidim committee nih an zoh ve hna. Kha tikah kanmah Hakha Laimi hi kanmah CBA nih a si khawh chung zoh usih ti kan ti caah kum thong hnih le kum 20 le kum hnih March thla GS ka phak bakin staff in kan ceih i kan si khawh chung dirkamh hna usih ti kha kan zumh. Kum 20 kum hnih lio ah khan Handawut veilei in sorry Tayakung Cia Inn lei kha a bu bak in an rak ra. Kha lio cu ralzam kan ti tik i timh si lo kha lio kha. Ral an luh tik an rat tikah hin phanat nei lomi zong um. Ni zun kha the lawng an rat tikah CBA ah 350 hrawng an rak phan. Chet rawl kan pek hna. Cun chungkhar a neimi cu nikhat ni hnih an um i chungkhar sin an kal i a van tangmi taktak hna kha cu Khrihfabu kha kan zohter hna. CB Salem Khrihfabu dawng thum, Carson Khrihfabu dawng thum, LBC dawng thum ti bantukin kan ṭhialter hna. A cu tlawmpal ah kan van i lim kan van tikah Pindo u lei khan van i kap i an ra ṭhan. Khampat lei ti bantuk khan kan tuah i a taktak le a ngaingai cun association level in ralzam dirkamhtu committee hohmanh nih an tuah ngam lo. An kham pawng ah minung pakulnak cung hi an luh ngam hna lo. Zei ruangah a chung in ralkap an rawng. Sihmanhsehlaw CBA cu kan miphun an si caah, kan member an si caah, a kan cawmtu an si caah hi cu An rat an kan chim la kan ti ve i atu tiang cu an ra lem lo. Nain keimah tu hi cu voi hnih cu anmah yungcho ah an ka au i ti minthutnak cu kan ei. I hi zong hilap nan hlun tikah tampi chim awk ṭha lo mu. A chung i rian kan ṭuannak tampi um ko i kan ram hi nan theih bantukin ṭihnung ngaingai mi si. Ka chim tawnmi cu Bible nih ceng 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 helak tu fano bantuk bak khi kan si. Mah kha cu hlan ah cun ka lungpiang tuk lo. Atu ahcun kan rianṭuannak ah khin lung a fiang ngaingai. Puh lo puh khawh viar kan si. Vei hi a fawi taktak. Ruah lo pin thongtlak zong a fawi ngai. Ruah lo pin i palh zong khi a fawi ngai mi dirhmun ah a dirmi kan si i amah belte cu kan hna ngamnak cu ram thumnak ummi a hleikhun si USA le hna zong nih hin fakpi nan kan dirkamh taktak ko. A phunphun in nan kan dirkamhnak kan hmuh tikah hin kan tha tho ko kan vei ah. Kum thong hnih le kum 20 le kum thum ma cu CBC US i phaisa nan van thawhmi in ting thong khat an kan bawmh. Emergency a thong bak in kan bawmh. A hleikhun in food bank timi kha thong khat pang kan bawmh i khakha biatak tein kan nunnak a si. Tukum zong hi ka rak rat tak cu kum thong ti le kum li hi Kale miu ting tlaih puai hi a tuah hrimhrim lai. Khi Kale miu kha an van kan phomh tikah cun khuazei ah khin kan pawt la mu. Makha kan herh dingmi cu har ding bak kan si. Facang i hlawng si kan ti. Food bank project kanmah CBC USA nih an kan bawmhmi kha biatak tein pehpar kho sih kan ti i atu hi cu he ai pehtlai cun CBABM hnatlaknak in keimah kha hika bawmtu kan van hal hna i hika hin DCBC kan pastor Reverend Dr. Thal Lian nih khan herhmi paoh kha van kan bawmh i ka van ratnak a si. Ma cu caah cun Khrihfabu kip le hawikom deuh ah ka rak ra kho. CBC USA ram pumpi Khrihfabu kan kal kho lai lo. Hi chungah hin ngamhtlak deuh, theihhngalh deuh Khrihfabu ah kan rak ra i cate zong kan luhter i nannih cu ka rak phak hlan ah khan kan kan pastor nu kha ka rak ti i nan rak kan ceihpiak cang i kan i lawm tuk i zaangfah nawl kan duhmi hna cu chikkhat ah a dihmi si lio lo caah hmailei zong ah harnak kan ton si ahcun kha bantuk in kanmah CBR kham pawng ah rawl ei ding ti ding ding an um sual si zongah thawng kan van in thanh ṭhan hna lai i hmailei zongah fakpi nan nan kan ruahpiak ding zong khi atu tein zaangfah kan nawl hna. Kan miphun hawi rawl kan ei lio caan ah rawl ei ei loin rawl ṭam in a thi sualmi kan unau an um sual lai ti cu kan phang bak. Cucaah cun CBA ram chung Khrihfabu 41 zong hi kan si khawh chung kan cawl. Nihin ni han nanmah bawmhnak lawng kan nung hrimhrim lo. A chung hin a Kalaymyo hna kha cu cheuhra cheukhat khi rawl deuh a chuak le khi rawl khi a chung in tampi kan cawlcang ve ko. Nanmah nih nan kan dirkamhnak zong hi sullam a ngei ko ti te zong kha pakhatnak a langhter ka duhmi si. Hmailei caan zongah hika hmun ah nan i hngilh kho lo, nan it kho lo, kan miphun kong nan ruah ah thla nan kan campiak ti hi fiang te kan hmuh caah hika hmun zong in lunglawmhnak kha van chim ka duhmi si. Kan vawlei hi a buai bak. Mu, vawlei hi a buai taktak. Chungkhar lawng hlah ma buai ti si lo, vawlei bak hi a buai. Vawlei a buai tikah tu hi kan thinphang vir cang. Atu Iraq te pawl in atu cu mu, atu American zong hi a nuam ngai kan ti natin tarin tampi kan rel si ahcun Russia tiluk te hna zong hi an ngiar cu mu. Minung hi zeitluk zat zongah hin ka ṭhawng ti zongah khin mi te nih mi te nih meithal kan kah khawh cu USA zong a ṭhawng tuk nain Tiluk nih khin sivai a peh khawh ve cu. Len hika zong harnak a um kho ko. Len hin ni zong harnak hi kan tong kho ko. Kan innchungkhar zong harnak kan tong ko. Keimah cu Khrihfa ka si, zumtu ṭha ka si, mi piangthar ka si kan ti zongah hin harnak hi kan tong ko. Mikhi tikah khin Pathian nih dan an tat hei ti kan hmang ngai cu Pathian minung pawl nih khin ka ti tawn mi hna cu siah cun Carson khi Laitang ah um le missionary rak ṭuan le an ṭuan cuahmah lio bak ah a pawfak le thi ko. Pathian nih ma dan tat hnga hngalh khawh a si lo. Sihmanhsehlaw kei nih a phi ka hmuhmi cu cu an pa a thihnak thawngin an nu kha a lungṭhawng chinchin. Hi mi hna sinah zeitindah rian kan ṭuan lai ti a timi nu kha Laimi ca thih ai tim. A tlunnak kha vei ruang a si, ral ruang ah a si ve. Khi ral a hung thawh tikah Lairam ah um kho ding dirhmun a si loin a kirmi si. Lairam i a dawtnak ca tampi. tampi record a ṭialmi kha nan rel cio lai. Langhter ka duhmi cu kan innchungkhar ah kan duh ning in thil a tlin lo tikah kanmah pumpak zong nih kan saduhthahnak a tlin lo tikah zumtu a simi kanmah nih zeitindah khua kan ruah lai? Nungak tlangval pawl na uar takmi nih an duh lo tikah khoi hri kan ti, zu kan ding, hri aw kan i tim. Tlangval zong na duh takmi nungak nih an duh lo tikah zu dengmang kan ding le keimah le keimah kai that la nen hei ti. Mah khakha Pathian bia hna nih an lungput si lo. Cucaah tun tutan ah kan saduhthahnak a tlin lo tikah Pathian fanu kan si, Pathian fapa kan si, kan saduhthahnak hi a tlin lo caan zong um peng lai. Kan duh tukmi nungak zong nih an kan phiat ko lai. Kan duh tukmi tlangval zong nih a kan kaltak men ko lai. A thih zong hi a kan thihtak khawhmi si ko. Cu bantuk in nihin ni ah hin hmailei vanram kan kalnak lamthluan chung i kan saduhthah a tlin lo tikah zumtu mi hna nih zeitindah kanmah le kanmah khua kan ruah lai timi te kha tuzing caan ah hin chim ka duhmi si. Cun ka dang zong ka chim pengmi si. A hlei khun in ralzaam pawl khat ṭhui in an rat tikah hin kan chim pengmi cu makha si. Cucaah cun tutan zong ah hin ka chim ciami si ko lai, a thei ciami zong nan um lai nain langhter ka duhmi cu pakhatnak ah Pathian nih ka ruah ning le nan ruah ning kha ai dang a ti. Ka thil ti ning le nan thil ti ning zong ai khat tawn lo ti. Mah khakha na thil ti ning kha a hmaan tuk peng in na ruah si na rung re thei peng ko lai. Na lung zong kha a fak peng ko lai. Sihmanhsehlaw nihin ni ah pakhatnak a langhter ka duhmi cu Pathian nih na cung i nihin ni ah na thil tummi a tlamtlin lo tikah khan zeitindah nai ruah awk a si ti si ahcun Pathian nih a ka tinhpiakmi a um ko ti kha ruat ko. Na saduhthahnak tlin lo tikah ka chim lengmang kha kei cu siang ka kai hin ca ka thiam lo tuk le tangli ka sung tangriat ka sung tanghra ka sung tutan zong visa ka sung hoi sungh hi a fah ning hi mi hmai zong khah salo nain kan sung ko si te kan sung ti kan lungdong ahcun a dih ko. Tangli sung, tangriat sung, tanghra sung, hoi dang kum 16 i tanghra an on ah kum 20 le kum khat ah tanghra ka ong cu. Ka lungdong si lo. Zei cu me tanghra zong ka on hnga, ka lung a dong lo. Ka sungh zong ah ka phit lo ahcun zeitik hmanh ah ka ong la lo ti kha ka ruah. Tanghra hi fir chom bak in kan rawh. Bible siang kan kai le Pu Siang Ok nih khan tanghra fir chom nan ong le a poi lo kan ram cozah ṭhat lo ca Bible siang cu i fir bak ti lo a rak ti. Bible siang nih fir chom ti si ko la lo. Kan saduhthahnak kha a rak tling bal cio lo ti kha langhter ka duhmi si. Cucaah cun tuzing caan ah hin pakhatnak ah na saduhthahnak a tlin lo tikah Pathian nih tinhpiakmi a um ko lai ti kha ruat ko. Pathian nih a ka tinhpiakmi a um ko lai kha kan hngal rih lo. Cucaah Jeremiah dal 20 dal 9 cang 11nak ah cun na caah tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh a ti. Mah khakha nangmah na hngal lo. Cucaah cun fak tuk in ruat rih hlah. Pathian tu zoh ko. Zeidah Pathian nih a ka tinhpiakmi um hnga ti khi a biapi ngaingai mi si. Ka cauk kan zuarh te hna la. Ka van i phurh le dih. Hi one brand Romania communist Khrihfa hrimmi hna one brand rian a ṭuantu pa Pathian rian a ṭuan le thong tlak cu thong sawsawh hmanh si lo a muihnak vawlei tang bak ah thong tla nain khuaruahhar a simi cu cu khuamuih lak zongah a khup ai bil i thla cam ko thawngṭha chim ko a tha chia lo hrimhrim Cawbaw bantukin cu kua ahcun thla a cam i thawngṭha chim. Pathian nih a caan za tein a chuah ve. Cu i kua chung i thawngṭha a chimnak ahcun leng a chuah hnu ah keimah lawng sermon timi cauk ka ṭial. Keimah lawng sermon timi ca a ṭial i cu ca a ṭialmi cu a phianh. A phianh tikah cun pakhat pa nih a rak rel, a rak rel le hiti hin ca kuat. Dear Pastor One Brand, inn ṭha tuk ah a ummi ka si nain a donghnak ah cun Canada thonginn ka phan ve. Pathian lei ah i mer ka duh nain aa mer ning ka hngal lo. Cucaah cun thla ka cam i Pathian thonginn dang ah nangmah an hngalmi an um ti ka theih. Cuka ah cun ka kua tiah ka ti. Cu hnu cun aw pakhat ka theih i dai tein um law Pathian na sinah a phan lai tiah a ka ti. Cu thawk cun zan fate hi lamhla piin a rami aw bantuk khin thawngṭha chim thawng ka theih peng. Cuticun ka lung aa thleng. Thonginn ka chuah in na cauk keimah lawng sermon timi kha ka hmuh. Ka rel tikah thonginn chung i aw in ka theihmi lawng te an si dih. A ka kuatu cungah kaa lawm tuk. A molh maw tiah kua chung i mui lak i sermon a tuah cuahmah mi cu thonginn dang aw in mi a thleng tu a rak cang ai. Vanchia bik tiah ai ruat lo nain, ai ruat lai nain thonginn chung zongah phih khawh lomi one brain sermon cu mi a rak thlengtu si. Cucu keimah lawng sermon ti a ṭialmi khan a hngalh khawh. Ai fian tukmi cu zei bantuk thil kan ton zongah hin Pathian program a si ko ti hi one brain nih ai fiang tuk. Nihin ni teh Pathian fanu dawt, Pathian fapa dawt ka si, vancung member kan si na ti lio ah hin na cungah a phunphun harnak a tlun sual tikah hin Pathian fadawt tiah na cohlang kho maw? One brain cu muilak thong in a chuah zongah Bawipa program ah a chiah. A dang pakhat kan chim rih hna la ka cauk cawng ia pa in nan rak rel te la cu lo nan rel huam lo Laimi cu carel nan huam lo tuk le zo hi ai dawh ning hi was many timi a min cu nan theih la was many kung fu thiammi asile silo cu ka thei lo ai dawh tuk le thiam ko la Bruce Lee lo pah le amah hi a mak bak mi Pathian a theih ve ning a thinlung ah hin hi hi what many hi lian dawt he ka nau ka fapa lian dawt he an i lo pa he an mui zong mah bantuk si amah bantuk zong si ve se ti ka duh. Tiluk ram bak ah missionary kal ko. Tiluk ram cu Jesuh Khrih thawng theih mi a thah bak that mi mu ṭihnung mi krong bak i rianṭuan mi a si. Nain Jesuh Khrih thawngṭha cu an i ṭhutpi kho lo, an i topi kho lo caah thawngṭha chim an tlaih. Kut bak an ṭem, thong an thlak i khuaruahhar a simi cu thla a cam i palik congtu kha minute nazi paruk bia ruah hna cun an piang thar bak ti si. Cucu Pathian nih ṭaku a pek ve hoi. Thonginn a hngaktu suimilam paruk bia a ruah hna cun an i thleng bak. Atu hi kum 18 pastor ka ṭuan le ka member pawl he missionary kal zong an i tim lo. Evangelist tu hin tam deuh. Camping crusade kan tu zal i bah i va hin tu le missionary tu kan herh tuk cu mu Lairam ah mu. Atu ah khin kum thong ni 16 tha ting ka zo kum thong ni le 16 ah khin Kawlram biaknak cazin ka zoh i Khrihfa 6% lawng kan si rih. 94% cu pinu tangtu a biami khuachia biaknak si cu. Cu biaknak nih an kan uk ruang ah hi tluk in kan har cu hi. Khuachia cu pen biak cu, Lucifer cu pen biak cu. 60% na Khrihfa si na si hi ti rum ro sala lo. Lucifer uknak cu hi si ko. Cucaah cun kan ram hi tam tuk rianṭuan ding tam. Ka ti tawnmi cu ka hin a kan ni cu Africa ram ah missionary kan ṭhiah ve an ti le sia thawng kha kan cu Reverend ah a ṭha tuk. Kei cu hi tluk kan ram 94% Buddhist khuachia khuahrum biami ram kan mitnawm hmanh i coih ta lo i mi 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 mitnawm va coih cu a si lo lo eh. Kan ram hi city tal Khrihfa siter ta hi kan mawṭu bak siseh. Laimi American kan phakmi cu atu kan fanu kan fapa Bible siangkaimi zong hi ka i pastor nan pekmi zat bakin missionary van thlah hna u. Nan nih cu dollar 200 300 hna missionary kan thlah nan ti le 50 nan thlah zongah nan rak veh hna tikah nan nan thinlung a nuam ti lo cu. Hi ka i pastor nan thlahmi zat bakin kan ram ah khin kan fanu kan fa ra hmanh ṭuan ding hi a tam tuk. Khuachia khuahrum biak cun zeitin hi kan ram cu ṭhat khawh la? Watchman zong kal thawngṭha chim. A thinlung dihlak in an ram ca ai pemi si caah an tlaih thong an thlak suimilam paruk thong thongtla palik pawl a cawnpiak hna an i thleng. An siangpahrang pa an president pa kha Mosi rung zeitin hi kan tuah la hihi thongtla paoh nih thlen ah ti seh thuat hnih bak in a conghter hna. Cu zong ah cun thuat hnih bak in an i thleng. A dang cu ka chim ti lai lo, nan caw sual lai lo. Mi tampi nih cun e thong ka tla la, zeihmanh ka ṭuan kho ti lai lo an ti lo hi. Harnak an ton ah hin Pathian program ah an chiah peng. Bawipa program ah an chiah peng. Nihin ni i na pumpak ah na nunnak ah harnak na ton tikah hin Pathian program a si tiah na ruat kho maw? Bible nih cun Pathian nih tinhpiakmi a ngei. Cucu nangmah nih na hngal lo, keimah lawnglawng nih ka hngal a kan ti. Harnak na ton tikah Pathian tu zoh ko. A fak ko lai, a kha ko lai, Bawipa zoh ko. Bawipa nih zeidah ka tah tinhpiak a ngei ti tun Bawipa ap ko. Nangmah i na rinh si ahcun a fak tuk lai. Bawipa na ap si ahcun Bawipa nih a ka dawtmi ka si ti ka hngal ko. Pahnihnak ah na cung i harnak fak tuk a tlun sual tikah nai tinh lo ning in thil a cin tikah keimah ka ruah ning le Pathian ruah ning aa khat lo. Keimah ka ruah ning cun a fak tuk ko lai nain Pathian ruah ning cu a si kho. Zeiruang a fanu dawt ka si, a fapa dawt ka si ti kha kan philh lo awk a si. Baibal ca kan rel bantukin Isaiah 55 a hme pakua ahcun van khi vawlei nakin a let tampi na san deuh bang ka ruah ning le ka thil ti ning zong nan ruah ning le nan thil ti ning he ai khat lo ee. Ka van i kau rih la. A rel lomi nan um sual ah. Joyce Meyer hi American ka han nan library cauk pakhat si kan tuahnak ah khan pakhat te ka ti a cauk ṭialmi kha kai lak le a ṭha tuk ka rel le hi nu nih a chimmi cu kum 18 ka si hlan ah ka pa nih voi 200 a ka tlaihhrem ti. A khat ning hawi dang ka hawi le sianginn an lawi i an nu le an pa nih an dawi lio tah hin inn lawi zong ka duh lo. Zeimaw caan ah cun ka pa a thihnak ning zong an thla ka cam. Nain ka pa a thi kho lo. Ka pa nih hin motor kan mong mong kan chim la a ka ti tawn i cucun thlan ah a ka kalpi i a ka tlaihhrem tawn. Voikhat cu cuti kan um lio cun palik pa a rak ra ti. E a ka chanhtu hei si lai hi ti ka ruah lio ah ka pa he biathli na chim i biathli na chimh tlawmpal a ra i nangmah hi ka farnu a si ti kan ti caah na cohlan cu lo cun ka cah ti ding a si lai ti. Ziah hme hitin ka um hnga ka ti ka lung a fak tuk ka celh lo. Sihmanhsehlaw ka nunnak ah hin Bawipa ziah hi bantuk dirhmun ka ti ka nunnak ah hin Pathian lawng ka zoh e ti. Palik pa cu ka sin a rat lio ah phone call a dong i cuticun ka luat ti. Sihmanhsehlaw ka nun hi Pathian sin lawng kai ap peng ti. Bawipa zei ruang hi bantuk na ka tonter? Ka nunnak hi Bawipa nangmah kan pek ka ti. Pathian hi ka ap i ka phurh khawh lomi zeimaw caan ah cun keimah le keimah hmanh i thah hi ka duh cawn ti. Sihmanhsehlaw Pathian ka ti ka ap i cu tluk in a thurhnawmmi nu cu Pathian nih pasal ṭha a ka pek i fa pali a ka pek i nihin ni cu ka tonmi harsatnak vialte cu amah sunparnak ding caah si ko e ti. A thi rih lo cu. India ra le a thawngṭha chimmi kan ngai la kan ti le ting reng lo si va ngeih awk ṭha lo. Khi ka va ngeihnak in TV zoh fawi deuh. Atu ah hin a nung a tar ve cang. Khuaruahhar bak thawngṭha chimmi si. Nihin ni ah hin keimah hlah maw vawlei cung a vanchia bik nai ti lio caan ah keimah hlah maw ti i na hnabei a dongh lio caan ah na hnabei bong hlah. Na khup i bil law Bawipa au, Bawipa ko. Cu Bawipa nih cun nangmah nakin a ṭha deuh in khua an khan piak zungzal tu a si. Joyce Meyer a nun Pathian a chan caah Pathian a cawisan i nihin ni ahcun vawlei cung kha bantuk in harnak a tongmi vialte hna a chan chuahtu Bawipa nih a hman ko. Nai tinh ning a si lo caan um men lai. A herh caan ahcun keimah le keimah hmanh i that ding tiah na ti caan um ko lai. Zu et hna zong ah hin a ngaingai kan ti si ahcun harnak he tampi ve ṭhiamṭhiam ko zaw. Reverend Dr. Sang Or nih a ṭialmi ca ka relmi cu Pastoral Care and Counseling timi ca a ṭialmi ahcun Laimi hi kan si a rak fak tuk le kan re thei tuk le Laimi hlah maw vawlei cungah thilrit cem tiah kan ruah nain Singapore ah ka va kai i Pastoral Care and Counseling ka va kai i outreach kan va chuah caan ah hin mirum pipi phaisa tampi nei mi pipi a lungre theimi an tam deuh ti. An phaisa hi an san an vei lo tina han um le mi hin kan ṭih ti. Rum ngang i i hngilh khawh lo um kho dong aw. Nihin ni ah hin thilrit kan timi hi a phunphun um. Keimah thilrit le nanmah thilrit zong ai lo la lo. Nihin ni ah hin kan miphun harnak kan ton tikah kan nih amah a vawlei bak a ummi khual kan tawn ah hin aw Kalemi un Hakha tiang kan kai ah hin keih a tam tuk cu. Hna hi hnok tuk cu. Lamkam ah hin kan zung kan zung ngam lo cu. Kan i lam mi un sual ti dawh kan phan cu. Lam lai bak ah dawh kan zung kan zun cu. Kan thin a phang. Sihmanhsehlaw hi lio caan ah Bawipa nih rian a kan ṭuantermi hi Bawipa paruk rip a si tiah dawh kan ti ve le si ko cu. Cu lo hnangamnak hi um lo cu. A cheukhat kan hawi nih cun siasang hika hin asylum la law Lairam ca rian na ṭuan kho deuh la Kalaymyo ca rian na ṭuan kho deuh la tiah ruahnak a ka cheu min um ko cu. Ah sitak hi tluk Kawlram cun thinphang ah si lo maw Mary Beth he le bang cu voi hnih kan i tong cang le kan i kom ngai cu va kal ning law ti khawh si ko. Ka nupi le ka fale zong ti alam kha kan theih cio cu mu. Nain zei ruang ah dah rian kan ṭuan ti si ahcun Pathian nih hin a kan tinhpiak ciomi um ti ruang kan si ko. Kan thinphang maw? Kan ṭih maw? Ṭih! Nan ṭih cio ko. Hmailei ah kei le bang cu Aizawl ah hin thlariat bak ka zaam. Ka nupi le kha kum khat bak an zaam. Ka fale le bang cu tu hin Kalaymyo um awk ṭha lo. Aizawl an um viar. Kan i ṭhek viar. Ka fapa sawng dang a um, ka fanu sawng dang um, ka fapa sawng dang a um. Atu le bang cu kan nu Kalaymyo um, kei ka hin ka um. Kan i ṭhek viar. Keimah hi ka rak kir hmasa. Kir zong hi kai tim lem ti lo. Khika khin um thai kai tim. Sihmanhsehlaw ka um na na loin GS ah an van ka thim tikah khin thla fakpi ka cam. Thla hnih chung hi ka chungkhat bak hi crusade ka tuah hna. Ka nupi le ka fale na ngamh ti lo. Kei cu ka ngamh cu zei ruangah kei cu Pathian dawtnak kha kan pemh ve tikah khan kan ngamh cu pingpang ton zong kha kan ngamh mu. Pingpang ton zong kha kan ngamh. Sihmanhsehlaw ka nupi le ka fale nan lo ka fanu hrim cu lo tung bak ti hlah ti. Thla hnih chung crusade ka tuah hna. Pathian riantuan kan si. Hmailei kong cu kan chim kho lo, kan thazaang a der caan cu um ve te lai. Sihmanhsehlaw atu ahcun kan ṭuan cuahmah lio si ka ti. Khati khan kan chungkhar ah ṭha tein cawnpiaknak kan neih hnu ah khan Kawlram ka rak tlung. Cucu cun rian kan ṭuan. Kan i tinh ning hi a si lomi a tam tuk. Nihin ni zong ah hin zumtu nulepa hna ka um lo kar ah ai ṭhenmi hrin nan tam tuk la mi hi zei dek sing ha ka thei ve lo. Mu ka hawikom lawng ti nan si fawn. Nain Bawipa tu au hnik u. Bawipa au hnik u. Hi Bawipa program a si hnga maw? Bawipa program a si maw? Thla cam ti ka duh. Nan lung cu fak tuk duh hlah u. Bawipa tu au ko usih. Bawipa nih a herh a ti ahcun i ngaithiam khawhnak lam a ummi si. Bawipa nih a herh ti ahcun i dawt khawhnak lam ummi si. Kan minung sining a si sual hnga maw ti hi ka ruat. Bawipa au ti kha ka duh. Nai tinh ning in thil a si lomi a um te lai. Pathian tinhmi le kan tinhmi ai khat lo. Van khi vawlei nakin a san deuh bantukin keimah nih kan tinhmi hi nangmah nih nai tinhmi nakin a ṭha deuh a kan ti tu si. Cucaah cu zei bantuk thil na ton zongah Pathian program a si ko. Pathian dawtmi fa ka si tiin ruat ko ti kha ka duh. Bawipa dawtmi fa ka si ko ti kha nihin ni ah hin langhter ka duh bikmi si. Pathumnak ah kan cungah kan lam a tluan lo tikah harnak kan ton tikah hin zeimaw caan cu kan i ṭhanghnak zong a rak si. Kan thlarau ai ṭhanghnak zong a si. Ka ke hna hi rak bei hlah selaw pastor hi ka si lai lo ti ka ruat tawn. Kum li ka si ka ke pu lio in a rak zang. Atu lio le bang ah hin cun thin a lin viar. Nihin ni ah kan rianṭuan hawi a simi tampi hriam na tlei. Ka ke hi rak ṭha selaw pastor hi a si lo hrimhrim. Ralkap hna ka rak uata ngai le ralkap khi ka va tlak hnga. Tanghra ko na hin Bible siang ka kai men la lo. Sihmanhsehlaw ka ke a rak ṭhat lo tikah hin Pathian nih khan phundang in a van ka thlen i Bible siang hna ka van kai i khati khan aw Pathian a ka dawt ve ko ti hna ka van theih i atu ahcun vawlei ralkap si ti lo van ralkap tu hna ka hong si. Ka ke hi rak ṭha selaw hi tluk in Pathian he kai neih hnga ti hi ka ruat kho lo. Vanchia bik tiah a liamcia caan kum tampi ka rak ruahmi kha atu ahcun Pathian nih ka caah a ṭha bik khua khanmi si tiah ka ruah. Kei cu atu ka ke beimi ka zeihmanh Pathian hmai le minung hmai ka ning zozak ti lo. Pathian program ah ka chiah khawh. Ka ṭhat na duh lo maw nan ka ti men hnga. Ka ṭhat zong hi kan duh ko lai nain U Ting Lwin nih a timi cu American ah ka kal ti. Kawlram mitcaw kan harnak ca kan thiam lonak kong ka chim ti. Organization pakhat nih U Ting Lwin nangmah hi na mit ṭhat ahcun Kawlram mitcaw tampi mit an hmuhnak ding zat thla na cam lai. Cucaah cun na mit hi kan i thlen la ka ti ti. Zan khat in kai ruat la ka ti ti. A thaizing ah zeitin an timi cu ka mit a ṭhat ahcun zeitin thla mit ka amah cu tanghra a kai lio i chemical bomb khi tanghra an an sannak in a puak i mit le kut bulmi si cu mu. Atu matan suan phun biu si song a phoih kan tuai matan suan he ai pehtlai in ring kan ṭuan ṭi mi si. A chimmi tete a khan mi si. Ka mit a ṭhat ahcun mitcaw ka daw lo kho men. Keimah hi tanghra in a mit a rak cawmi ka si caah ka mit a caw nain kei cu ka thlarau mit a dei cang ee. Cucaah cun Kawlram a mit cawmi tampi hna nih an thlarau mit a dei khawh nakhnga ding ca tuah rianṭuannak a hmang u sih. Kei cu zeihmanh ka piah te na lo. Ka mit a caw nain ka thlarau mit a dei cang. Kawlram mitcaw an thlarau deinak tu ah hmang hna usih ti hna. Atu khin Kawlram khin Khawei chen ah ti LBC Center thlanglei ah khin a ngan taktak mitcaw sianginn sayawan zong an chuak, MA zong an chuak ah khin a chuak. A biapi mi taktak cu kan taksa mit a rak cawt zong hi kan thlarau mit teinak ah a rak cang ko dong aw. Kan pumsa ke a beinak zong hi kan thlarau ke a damnak zong si kho. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan timi cu na mit pahnih in vanram hell ram tlaknak in khoih law hlonh law na mit lo vancung khua kai fak deuh timi cu a fak ngaingai mi bia a si. Na kut na ke pahnih in hell na kalnak cun kut lo ke lo vancung khua kai ṭha deuh a ti. Vancung kong, hell kong a kan chimmi hi kan Bawipa Jesuh Khrih. Caan tampi cu vawlei cungah hin vanchia bik hlah maw si tiah kan rak i ruah lio caan ah hin Pathian he kan rak i naihnak tu a rak si ko. Paul hi Damascus ah khan a mit caw hlah selaw a thlarau mit dei hnga lo an rak ti. Nihin ni Baibal mifiam tampi hna zong hi harnak a rak tongmi lawng te an si ko dong aw. Nihin ni na tonmi harsatnak nih na nun hrawk hlah seh. Na thlarau ṭhawnnak tu ah cang seh ti kan duh. Nihin ni kan ram harnak kan ton cuahmah lio si. American zong hi hi tiang a si khawhnak hnga ding ca thisen zeizat dah luan. Nihin ni kan mino vialte hna nih nan cawn. American ram hi tluk in miphun kilvengtu ram a rak si khawh dah hnga ding ca zeitluk harnak dah an rak ton cio. Nihin ni ah kan cungah fahnak harnak a ton tikah hin Pathian program um ko ti kan cohlan hi a biapi ngaingai mi si. Nihin ni ah kan mino tampi an mit a caw. Khika rawl hrawn in ka sawm le rawl ka ei ahcun pakhat cu ka le ka bak in a hawi le bak nih pum ṭha bak rawl an tuah ahcun kan rawl pil kho lo. Minung sinak cun a fak ngaingai dong aw. A nu le pa nih an hei dawt tukmi fate hawi le kom nih rawl tuh chom si. Minung sinak cun hau ka timi cu Pathian program um ko ti hi ka forhfialnak a si. Nihin ni zong ah hin na cungah a tlungmi harnak fak tuk nai tonmi zong hi Bawipa tu ap ko. Bawipa tu chan ko usih. Kan ngaihchiat caan ah Bawipa tu ap ko usih. Harnak kan ton tikah hin zei bantuk kan ton tik zongah hin Bawipa tu kap ko usih. Ka hawipa Mang Do Cing a chimmi cu ka pa nih hin a timi cu kei cu ka thih lai bak ah hin fak taktak in zawn in lok ka duh a ti ti. Zei ruang ah thla hnga minung hi harnak kan ton tikah Pathian he kan i pehtlaihnak zong a rak tawn. Fahnak harnak kan ton tikah hin kan i ṭhanghnak a rak si tawn. Tuzi caan ah USA na um zongah harnak na tong kho ko, fahnak na tong kho ko. Na dawt tukmi na pasal zong a thi kho. Na dawt tukmi na nupi zong a thi kho. Nihin ni ah kan i zohthla tukmi kan fanu zong an thi kho. Kan fapa zong an thi kho. Nain atu tu an herhmi tu cu vanram ah hin chungkhar ding kan kal la maw ti hi a biapi tuk. Ka fanu ka dawt tukmi hi a ruak cungah vanram ah ka tong te lai ti hi teh na ruat bal maw? Cucu a biapi tuk. Cucaah cu Jesuh Khrih nih a kan timi tu cu mei in zinan rawn cia te tu in kan nun hmang ko hna usih. Hika zong ah kan thi kho, Kawlram zong ah kan thi kho, khoika zong kan thi kho ko. A herh tukmi tu cu nihin ni tu ah hin teh na fanu hi thi selaw vanram na tong kho lai maw? Bawipa nih hmaizarh lawng na nung lai na thi la ti selaw aho khi dah na sia herh hnga? Caan tampi tu cu kan fanu kalnak ding kan thei maw? Kan pa kalnak ding kan thei maw? Cucu a biapi tuk. Cucaah cun harnak fahnak kan saduhthahnak a tlin lo caan zong ah Bawipa ap ko hna a si. Bawipa nih hin a ka dawtmi fanu ka si. Vancung member pei ka si cang cu Bawipa program a si ko tiin kan tonmi harsatnak hi amah he kan kal si ahcun Cucu Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Nan ruahning le ka ruahning ai khat lo a titu Pathian, Pathian dawtmi fanu fapa hna nih a zungzal in Pathian tu zoh ko hna usih law ti kha van langhter ka duhmi si. Hi ka cauk zong hi ka thinlung khektu sermon 50 ka ti i Laimi hi carel kan huam lo tuk le tawi tete in Bible cang hi ka tlaihmi si. Minute 5 te khi na rel lai i na ih lai ah maw na thawh lai ah maw na rel lai i thla na cam si ahcun tampi thlarau lei ah ṭhanghnak ton lai. Dala Chin Baptist Church ahcun theihai zuarmi nan tam tuk le theihai khi nan meh nan meh nan meh le bok pakhat ah khan a phunphun nan cuah le 15 hna nan zuar cu ve bantukin hi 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 cauk tampi ka rel i cu ka relmi tampi hmanh cun a ṭha bik ka timi 50 ka khumhmi si caah a man cun tlawmte man a si ko nain bawmh can ah fanghran ka caw ka ti le fangkul ah ka pemi zong an um i cauk pakhat chuah ding zong ka tim. Mithi hi khoika ah dah um timi tu hi cauk ka ṭial i atu hi ka va tlun cun cu zong cu ka chuah ṭhan te lai i hmailei zong ah hika hi cauk kuat man hi har ngai i ti fanghram an hrawng in nan rak ka bawmh cio te ding zong kha chim ka duh i hi zong hi a man dih caah Susui pa hna te ukul hrawng hna in tuzan hi kanmah khuami nih khika le topi ding in an tim caah khan Susui pa hna ka van putter te hna lai te a duhmi tete nan um si ahcun amah sin zongah pehtlaih khawh si ko lai. Kai lawm tuk. Harnak kan ton tikah hin Bawipa tu zoh ko na si. Bawipa fanu dawt kan si, Bawipa fapa dawt kan si. Na fanu zong a thi ko lai, na fapa zong a thi ko lai, nan pa zong a thi ko lai, kan thi viar ko lai. Harnak hi kan hrial la lo. Pathian minung tampi zong nih an rak ton ko. Sihmanhsehlaw kan tonmi harnak hi Bawipa program a si ko ti tu in a tongmi zumtu hna nih hin hnangamnak tling an co. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.